Boca y anexos. Cavidad oral. Es la cavidad de dimensiones variables según el estado de sus paredes y los movimientos de la mandíbula. Comunica con el exterior por el orificio de la boca o hendidura oral y hacia atrás con la cavidad faríngea a través del istmo de las fauces. Contiene dientes dispuestos en dos arcos dentales, superior, inferior y la lengua. Órgano muscular sensorial, sentido del gusto. Los arcos dentales dividen la cavidad oral en dos partes. Vestíbulo oral es el espacio comprendido entre los labios y las mejillas. Lateralmente, semicircular y cóncavo hacia atrás. Comunica la cavidad oral con los intersticios interdentarios o espacio retrodental, ubicado detrás de la cara distal de la pieza dentaria más distal. Cavidad oral propiamente dicha es el espacio limitado anterior y lateralmente por los dientes. Se estudia de manera sucesiva las paredes y el contenido de la boca oral. Paredes. Se describen las paredes anterior, lateral, superior, posterior e inferior. Pared anterior. Los labios de la boca. Son dos formaciones musculomucosas situadas en la parte anterior de la cavidad oral. Descripción. Cara y contenido. Es cutáneo-mucosa. En las porciones cutáneas de los labios presenta folículos pilosos. El labio superior, ubicado por debajo de la nariz, limitado con el surco nasolabial, excavado en el plano mediano por el filtrum. Su parte de la mucosa representa en el plano el medio tubérculo labial. El labio inferior, cuya porción cutánea se encuentra unida a los tegmentos del mentón, presenta la pequeña depresión a cuyos lados siguen dos superficies planas o cóncavas que enfrentan al tubérculo labial. La parte inferior está separada por el mentón del surco mentolabial, cóncavo hacia abajo, que enmarca la eminencia del mentón. Se relaciona con el vestíbulo y la cara anterior de los arcos dentales y de las encías. Cuando los labios están en contacto entre sí, se cierran la hendidura alar, cuyo dibujo varía con la mímica. Esta hendidura delimita el orificio de la boca por las comisuras labiales. Aquí la mucosa es particularmente delgada. Constitución anatómica. Los labios comprenden un revestimiento de piel de mucosa y están sostenidos por un armazón muscular. La piel es rica en folículos pilosos y en glándulas sebáceas. La mucosa que reviste el borde de los labios, es decir, la porción rosada entre la mucosa húmeda y la piel, es cornificada. El resto del labio está revestido por mucosa no cornificada que se continúa sin límite de demarcación con la mucosa de las mejillas. Comisura labial, filtrum, labio superior, orificio de la boca. A nivel del borde adherente, los labios están separados de las encías por el surco gingiolabial que se forma por la flexión de las mucosas de la cara interna de los labios sobre las encías que están interrumpiendo. El frenillo del labio superior está más desarrollado que el del labio inferior en el adulto y se inserta 1 centímetro por encima de la papila gingival incisiva. En ocasiones los frenillos labiales pueden ser cortos o engrosados, limitando la movilidad labial o causando el aumento del espacio entre los incisivos centrales, llamado distemia. En estos casos se puede corregir con cirugía para mejorar dicha movilidad. Pleno muscular. El músculo oblicuar de la boca, dispuesto alrededor del orificio de la boca. En los músculos es esencial de los labios. Recibe como fascículos accesorios diferentes músculos de la cara. De todos ellos se inserta en la cara profunda de la piel de los labios y otros en la cara profunda de la mucosa, pero hay un solo músculo que cierra el orificio de la boca y ese es el músculo oblicuar de la boca. Todos los demás son delimitadores a nivel de las comisuras labiales que se forman entre cruzamiento.
de las fibras musculares de los músculos oblicuar de la boca, bucinador cigomático mayor, depresor del ángulo de la boca, elevador del ángulo de la boca, risorio, que se denominan modiolo. Existe asimismo una capa submucosa que contiene las glándulas labiales, glándulas salivales menores, que a veces pueden percibirse al tacto. Vascularización y nervación. Los labios reciben arterias principales denominadas labiales, originadas de las arterias faciales a nivel de las comisuras. Constituyen un círculo arterial completo alrededor del orificio de la boca por anastomosis. En el plano mediano, con el lado opuesto situado cerca del borde libre de los labios, entre las capas muscular glandular, las arterias accesorias, proceden las arterias infraorbitaria, facial, transversa, submentoniana. Las venas forman un plexo drenado la parte por la vena facial y permite por las venas submentonianas. Los nodos linfáticos mandibulares, los del labio inferior, son drenados por los nodos linfáticos submandibulares, por los submentonianos, para la parte yuxtamedia del labio. Los nervios motores provenientes del nervio facial y sensitivos procedentes del nervio maxilar, nervio infraorbitario, nervio mandibular, nervio mentoniano. Paredes laterales, mejillas. La cara lateral da forma a la parte lateral de la cara general convexa. Constitución anatómica. Cada mejilla, llamada carrillo, está constituida por 3 planos, cutáneo, muscular y mucoso. Es fina y se encuentra muy vascularizada con numerosos folículos pilosos. Está tapizada por un plano subcutáneo rico en tejido adiposo, rellena la región anterior de la fosa infraorbitaria. Más abajo y atrás el cuerpo adiposo de la boca, o bola de Bichat, que cubre el plano siguiente más profundo. Capa muscular está constituida por el músculo bucinador, que es un músculo cuadrilátero, que por atrás está el rafe pterigomandibular, que separa del músculo constrictor superior de la faringe, que se une a las fibras del músculo orbicular. Está insertado más arriba y abajo al borde alveolar del maxilar y de la mandíbula. Este músculo y su fascia están atravesados por el conducto parotidio, que se abre en el vestíbulo oral al nivel primero o segundo molar superior. Se encuentran a veces pequeñas glándulas salivales, las glándulas molares. El músculo bucinador está inervado por el nervio facial. La parálisis de este nervio vuelve a la mejilla flácida y atona, por tanto que se levanta con cada movimiento respiratorio. Se dice que el enfermo fuma la pipa, que es la constricción del músculo bucinador que tira de la comisura labial hacia atrás, lo que agranda el diámetro transversal del orificio de la boca, al mismo tiempo que disminuye el diámetro transversal de la cavidad oral cuando la boca está cerrada. Cuando está abierta, expulsa el aire hacia adelante y de ahí su acción para tocar instrumentos del viento. Mucosa. Constituye la pared lateral. Al reflejarse a las encías forman los recesos mucoso superior e inferior de este vestíbulo. En el receso frente al segundo molar que se ve la papila del conducto parotidio que cubre el orificio del conducto parotidio por donde sale la secreción de la glándula parótida. Atrás la mucosa se prolonga sobre el arco palatogloso, adelante se continúa con la mucosa de los labios, vascularización y nervación. Las arterias provienen de la arteria temporal superficial, arteria facial transversa, de la arteria maxilar, arteria bucal y de la arteria facial. La arteria maxilar también aporta ramas alveolares. Todas estas arterias se anastomosan entre sí en las mejillas. Las venas son drenadas por la vena facial, por la vena temporal superficial y por los plexos pterigoideos. Los vasos linfáticos constituyen una red cutánea y una red mucosa. Son drenados por los nodos linfáticos submandibulares y los nodos linfáticos parotidios superficiales, mientras que ciertos vasos submucosos llegan a los nodos cervicales.
Los nervios son motores, originados aquí el nervio facial sensitivo, provenientes del nervio bucal, ramo del nervio mandibular y ramos del nervio infraorbitario, que precede el nervio maxilar. Es un conjunto de mejillas forman la pared muscular cuya contracción disminuye el diámetro transversal de la boca y cuya distensión aumenta a veces de modo considerable. El paladar está formado por una parte ósea en sus dos tercios anteriores, paladar duro y paladar blando, paladar posterior de la cavidad oral. Constitución anatómica. La parte ósea está constituida por los procesos palatinos de dos huesos maxilares y por las láminas horizontales de dos huesos palatinos. Esta bóveda, limitada lateralmente por los bordes alveolares, es cóncavo hacia abajo. Esta concavidad puede ser muy marcada en relación con determinadas patologías. Esta pared ósea está tapizada por una mucosa gruesa muy adherente al plano periosto. Una submucosa en plano mediano presenta el rafe fibroso, que termina en la papila incisiva, tubérculo palatino que corresponde al foramen incisivo en la parte anterior de la mucosa. Presenta pliegues o rugosidades palatinas transversas en dos tercios posteriores. Es lisa y uniforme. Vascularización e inervación. La mucosa está irrigada por arterias originadas de la arteria esfalopalatina y sobre todo de la arteria palatina descendente. Las venas que terminan en el plexo pterygoideo o las venas de la mucosa nasal a través del conducto incisivo. Vasos linfáticos anastomosados con las encías y los del paladar blando se deslizan entre la toxina palatina y el arco palatofaringio para terminar en los nodos linfáticos profundos superiores, nodos linfáticos y yugulo-digástricos. Los nervios son sensitivos y motores, procedentes del nervio palatino mayor y del nervio nasopalatino. Dependen del ganglio pterigopalatino, anexado al nervio maxilar. Asegura la sensibilidad de la mucosa. Pared posterior paladar blando o velo del paladar. El paladar blando es una formación fibromuscular tapizada por la mucosa en sus dos caras anterior y posterior, prolonga hacia atrás al paladar duro. Su borde libre está en relación con la raíz de la lengua. Lateralmente está unido a la faringe por los arcos palatogloso y palatofaringio. Una cara anterior oral y cóncava lisa que continúa al paladar duro. Una cara posterior nasal que no es visible por el orificio de la boca. Convexa, presenta una saliente mediana levantada por los músculos de la úvula. Un borde anterior que corresponde al borde posterior del paladar duro. Un borde inferior libre marcado en el plano mediano por la saliente de la úvula. De la base de la úvula parten los arcos del paladar blando. Es un número de 4, dos arcos palatoglosos, pilares anteriores que unen el paladar blando a la raíz de la lengua, músculos palatoglosos, dos arcos palatofaringios, pilares posteriores que se unen al paladar y a la pared lateral de la faringe, músculos palatofaringios. Entre los arcos de un mismo lado se excava la fosa tonsilar, amígdala palatina. La raíz de la lengua, los arcos palatoglosos y el borde libre del paladar blando circunscriben el istmo de las fauces, orificio posterior de la boca cuya forma es variable y está limitado por las formaciones musculares. Constitución anatómica. El paladar blando está formado por un armazón aponeurótico, la aponeurosis palatina, un aparato muscular que asegura su movilidad, un revestimiento mucoso. Aponeurosis palatina está sólidamente insertada. Adelante en el borde posterior del paladar duro, lateral en el área medial del gancho de los procesos, apófisis pterigoides derecho e izquierdo. Los músculos son 10, 5 de cada lado. El músculo elevador del velo del paladar, el músculo tensor del velo del paladar relacionan al paladar blando con la base del cráneo. Los músculos palatogloso y el músculo palatofaringio solidarizan el paladar blando con la lengua y la faringe hacia abajo. El músculo de la úvula refuerza la parte mediana del paladar blando. Por su acción es elevador del velo del paladar y dilatador de la trompa. El músculo tensor del velo del paladar
Se inserta en la fosa escafoidea en la parte posteromedial de la base del proceso pterigoides. Esfenoides de la porción del ala mayor que queda atrás y medial al foramen oval y la cara anterolateral del cartílago de la trompa auditiva y la lámina fibrosa que la contornea. Desciende lateral y la lámina medial del proceso pterigoides se concentra en un tendón que contornea el ángulo recto del gancho del proceso pterigoides sobre el que se desliza el surco del gancho del proceso. Este tendón se expande en abanico en la cara inferior de la aponeurosis palatina. Este músculo en su porción vertical se relaciona lateralmente con el músculo pterigoideo medial, que está separado en una hoja de tejido conectivo, columna que puede considerarse como fascia lateral. Músculo palatogloso gloso-estiblo-falino. Está contenido el arco palatogloso y constituye el armazón. Se origina de raíz de lengua por dos fascículos, uno anteroposterior que sigue el margen de la lengua y un fascículo transversal emanado del tabique lingual cuya unión consiste en una hoja anterior que se expande en el velo del paladar mezclándose con su homólogo del lado opuesto. Su contracción eleva la raíz de la lengua, desciende el velo del paladar y estrecha el istmo de las fauces a manera de un esfínter. Músculo palatofaringio. Músculo faringoestafilino forma el armazón del arco palatofaringio. La trompa auditiva y el gancho del proceso pterigoides. Estas inserciones convergen y forman una hoja muscular única que penetra el arco palatofaringio y la pared posterior de la faringe. Termina en un fascículo faringio y un fascículo tiroideo que se une a la pared posterior con el opuesto constituyendo un esfínter en el borde posterior de la cara lateral del cartílago tiroides y su borde superior en acción estrecha con el istmo de las fauces. Músculo de la uva. Músculo palatoestafilino. Se inserta en la espina nasal posterior adosado a su homólogo. Termina en el vértice de la úvula palatina adherente a la cara posterior de la aponeurosis y velo del paladar. Contacto con la terminación del músculo elevador del velo del paladar. Su contracción levanta la úvula. Tapiza la cara posterior del paladar, blanda en continuidad con la mucosa nasal adelante y la mucosa faríngea atrás, lateralmente contorneada al borde libre del velo del paladar y hacia anterior al bucal, prolongada hacia atrás y adelante por la mucosa del paladar duro. Está separada de los músculos por una submucosa que facilita su dirección y contiene glándulas tipo nasal atrás y bucales adelante. Sus vascularización e inervación. Las arterias provienen de la arteria palatina descendente, rama de la arteria maxilar, palatina ascendente, rama de la arteria facial y faringe ascendente, rama de la arteria carótida externa. Vasos y venas drenadas por el plexo pterigoideo y por las venas de la raíz de la lengua, tributarias de la vena yugular interna. Vasos linfáticos constituyen una red superior y una red inferior, drenadas por los nodos linfáticos yugulodigástricos. Sensitivos provienen de los tres nervios palatinos mayor y dos menores emanados del ganglio pterigopalatino. Motores aseguran la motricidad del velo del paladar. Se les reconoce dos orígenes, el nervio mandibular y el plexo faríngeo. El músculo tensor del velo del paladar recibe su inervación del nervio mandibular por ramo común para el músculo pterigoideo medial y el músculo tensor tímpano. En cuanto a otros músculos, el plexo faríngeo les da ramos las fibras que los abordan proveniente del nervio vago, específicamente del grupo de las fibras de raíz craneal del nervio accesorio que se unieron al vago a través de la rama interna del nervio accesorio. Los estudios de Lasortes después de los Cossers confirmaron que la raíz craneal del nervio accesorio
era la principal responsable de la inervación motora del velo del paladar. Pared inferior, piso de la boca. La cavidad bucal está separada de las regiones cervicales subyacentes por el músculo miloioideo, tendido tanto a la derecha como a la izquierda desde la mandíbula hasta el hueso hioides. Encima de los músculos miloioideos reunidos en plano mediano por el rafe fibroso, se describe un canal ancho, cóncavo hacia arriba, ocupando la parte media y posterior por la lengua. En sus partes laterales anterior, un canal interpuesto entre el músculo y la mucosa de la boca. Este canal cóncavo hacia atrás, dispuesto en hendidura alrededor de la raíz de la lengua, se denomina piso de la boca. Se describe 4 paredes, un contenido y relaciones. Paredes. Estas son inferior, anterolateral, medial y superior. Pared inferior. La forma del músculo miloioideo cubierto medialmente por la pared del músculo genigloso. Pared anterolateral está formada por la cara medial cóncava de la mandíbula. Pared medial está constituida por el macizo muscular de la lengua. La pared medial falta adelante, donde los dos canales derecho e izquierdo se comunican entre la mucosa y los músculos geniglosos. Pared superior. La mucosa de la boca se deprime entre el borde alveolar y la lengua. En la línea media está levantada por el frenillo de la lengua, cuyos lados se ven los orificios de los conductos submandibulares y sublinguales. Lateralmente, la mucosa está levantada por las glándulas sublinguales. Contenido de cada lado del plano medio. El contenido del piso se reúne en la celda sublingual, alrededor de la glándula del mismo nombre. En la celda se encuentra el conducto submandibular, los nervios lingual y hipogloso, las arterias sublingual con su vena y atrás la prolongación anterior de la glándula sublingual. Estos órganos están rodeados por tejido conectivo laxo que a veces se infecta por diseminación de procesos infecciosos odontogénicos. Lemón del piso de la boca. Relaciones. Abajo, el músculo miloioideo separa el piso de la boca en la región suprayoidea y en la porción lateral de la celda submandibular. Las dos regiones se comunican detrás del borde posterior del músculo miloioideo. Atrás, la raíz de la lengua se ensancha y el piso de la boca se vuelve cada vez más estrecho. La celda submandibular, con la región esternocleidomastoidea superior entre el músculo hipogloso y el músculo longitudinal inferior, pasante de la arteria lingual, con la región del hipogloso epiglótica medialmente. Arriba, en relación de la cavidad bucal, en cual se abren no solo los conductos submandibulares, sino también los de la glándula sublingual. Los anexos de la boca. Dientes. Se forman formaciones ectodérmicas duras, resistentes a sus implantadas por raíces en los alvéolos del maxilar de la mandíbula. La dentadura o conjunto de dientes en el adulto, incisivos, dos por maxilar y hendidura, caninos, premolares y molares. En total 32 piezas dentarias pertenecientes que se representan esquemáticamente según la forma dentaria. La primera dentición que pasa en la vida infantil, que comienza a los 6 u 8 meses después del nacimiento y termina con los dientes deciduos temporal los conductos de leche. La segunda dentición está marcada con la caída de los dientes precedentes y son reemplazados por la dentadura permanente o dientes serótinos, también llamados a los terceros morales, muelas del juicio. Aquí aparece entre el sexto y 2 años de vida casi la totalidad de los dientes permanentes. Registro dentario. Cuadrante sin nomenclatura por el cuadrante de Palmer. El aspecto anterior se compone de corona, raíz, cuello anatómica, línea o borde cervical. Puede describirse como 2 prismas cuadrangulares. Corona. La corona es una masa variable que en la superficie de las distintas caras
Forman eminencias, depresiones, surcos que se halla cubierta por esmalte. Sustancia blanca y brillante. Las caras del prisma que corresponden a la corona denominan caras libres orientadas hacia el vestíbulo de la boca y la cavidad oral propiamente dicha. Son la cara vestibular bucal, si se dirige a la mejilla, o labial, si se dirige a la cara palatina o lingual. Caras proximales corresponden a las superficies verticales de la corona que se relacionan correspondientes de los dientes vecinos. Los incisivos centrales que se relacionan por sus caras mesiales, la cara distal de la última pieza del arco que quede libre, cara oclusal, masticadora o triturante, borde incisivo, la cara del prisma, por lo cual un premolar o molar de un arco se relaciona con las piezas correspondientes del arco opuesto, es la cara oclusal. En el caso de los incisivos caninos no existe esta cara, sino que existe un borde incisivo que forma por la unión de las caras libres la base del prisma coronado fusionado de la base del prisma radicular. Raíz única o múltiple, de forma cónica o color amarillento, de superficie rugosa, se articula en los alvéolos dentados. La raíz es la parte del diente cubierta por el cemento alojada en el alvéolo de las caras del prisma radicular. Representa las mismas denominación de la corona. La constitución anatómica. Están constituidos por una sustancia especial llamada dentina, que se encuentra excavada en una cavidad central, la cavidad pulpar o la cavidad del diente, ocupada en el estado fresco por la pulpa dentaria, parte blanda del diente. A nivel de la corona y por fuera de la dentina se encuentra el esmalte y la porción radicular del cemento cuando el diente acaba de hacer erupción. El esmalte está cubierto por una membrana Naismith. Cutícula del diente o membrana de Naismith constituye una lámina bastante resistente a los ácidos y a los álcalis, pero se destruye fácilmente por los frotamientos. El esmalte es duro y compacto para resistir la acción masticadora. Se dispone como un capuchón en la porción coronal del diente. Su borde se encuentra en relación con el cemento, constituyendo una línea de contacto. Esmalte-cemento del cuello anatómico. Aquí el esmalte presenta su grosor y aumenta hacia el borde cortante de los incisivos y los caninos. La superficie externa del esmalte se encuentra en relación con la cavidad oral cuando la cutícula dental ha desaparecido. Dentina constituye la parte principal del diente. Está formada por sustancias orgánicas y sustancias inorgánicas. Sobre la base de las sales de calcio y de magnesio. Su superficie interna está en relación con la pulpa dentaria y más especialmente con los odontoblastos, que se quedan por fuera de la sustancia dentaria, que está recorrida por prolongaciones citoplasmáticas de esos odontoblastos. El cemento que cubre la porción de la dentina y corresponde a la raíz es un componente dental más parecido al hueso, y su función es principal de servir a la fijación de las fibras del periodonto. Morfología dentaria. Los elementos estructurales de las piezas son las cúspides, las facetas orientadas hacia las caras, los tubérculos